e ne e le Phakela a tsoga ikutlwa maikutlo ga a kuka a tsoga itshutla a re ke thupatlala Phakela ga a e utlwa a re la maabane le supile tlhabo ya la gompieno wa salapisa sika a re ke tla lo bona ga lo phirima a sa itse lo tla phirimela ruri gate motho a itekanetse a le bokgoni ka o lo dira ka natlatha ka e goga ka motoroko motho a kotutse jalo dinonne tlhare serwe le maungo a bodule pitsa dibela dikgale ba tlhatlholole ba tlhatlhege ka gore botlhale ba tlhago bo diretse thakatlhabo ya tsatilo mo tlhabele a ba tlamele ka gore botshelo ke motshelo wa motho wa lenosi botshelo ga bona tsala o rile o modisa wa me gore go sa modisa a re ke ne ke itsamaela ke theeditse moribo wa mmino wa Setswana jaaka metlha ke le semphete ke go fete monagano wa me o gopotse monkgo wa pitsa tsa ga mmasetšhaba wa me moatlo wa kgabutse tsa me go bona monyenya gore rra o tswa gore direla bokamoso ke a utlwa rile go leba morago ke fitlhetse ba mphitlheletse ke fitlhetse mmele o tsidifala itseleng gotlhe sempolae ga bua nna ke gopotse lapa la me bokamoso jwa kgabutle tsa me nakwana yao ke ipone ke na lo ba losika la me tshego go le monate nna le maatla e ne e le moo ke ya leka go mpusa ke ne ke setse ke fitlhile a re kgang di fitlhile ka mogala wa letheka ke seo gatwe molekane wa gago o bolailwe a itse gore tota lo phirimetse ruri